Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussani qitiusumik allaffeqarfiani qarasaasiat serverit nunamit allamit pinerliiniarluni pulaarfigineqarlutillu paasissutissanik aallernerusimasoq Namminersorlutik Oqartussanit paasissutissiissutigineqarpoq. Soorunami nuanniippoq ilungersunartorujussuartullu tigullutigu. Naalakkersuisut siulittaasoqarfiani pisortap Hans Peter Parla Christensenip taama oqaatigaa. Namminersorlutik Oqartussani qarasaasiatigut sillimaneq annertoreeraluartoq qarasaasiaqarfik tallimanngormat iserfigineqarpoq. Avataaninngaanniit tassa qarasaasiaqarfiup pulaffigineqarsimagami paasissutissanik aalleriartorfiginiarsarineqarlutik. Taava taama susassaqanngitsut pulaffigisussaanngimmatikkit taamaattumik allatut ajornartumik salittariaqarsimavagut taama avataaninngaanniillu aallerniarnerummat imaluunniit paasissutissanik alakkarternerummat nunatta avataanut attaviit matugallartariaqarsimallugit. Qularutissaanngitsorlu aana. Cyberangrebiuvoq, tassa imaappoq qarasaasiat anngiortumik qarasaasiaqarfitsinnut pulapput. Taava cyberangreb taaneqartarput. Taavalu paasissutissanik aallernerugamik tassa anngiortumik paasissutissanik aallerniarfiulluni. Qarasaasiaqarfiit iserfigineqarsimanerisa kingunerisaanik attaveqaasersuutit 90 procentimik ingerlaqqilersut ullumi nalunaarutigineqarpoq. Annertunerusumillu ajoqusiisimanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasoqarfiani pisortap nassuiaatigaa. Paasivagut ajoquserujussuarneqarsimanata, kisianni suna tunngaviunersoq suminngaanneernersullu taakkua oqaatigisinnaanngilagut. Nunarsuarmi qarasaasiatigut serlersaarisartut pikkorimmata sillimaniarluni imminut illersortuaraluarluni Namminersorlutik Oqartussat eqqorneqarsinnaanera matumani takuarput. Qanoq ililluniliuna nunatsinni oqartussaaffik annerpaartaasoq eqqorneqartoq. Mianersornikkut pakkersimaarneqarsinnaanera annerpaajuvoq, tassa qarasaasiat imminut illersorsinnaanera qaffasinnerpaaffiitinniarsaralugu, kisianni serlersaariniaannavillutik suliaqartut assorujorujussuaq pikkoripput nunarsuaq tamakkerlugu ingerlarsortut. Ajornerusumik pisoqarsimasinnaanera Hans Peter Barlach Christensenip aamma nassuiaatigaa. Matumanili pisoq pissutigalugu Namminersorlutik Oqartussani sulisinnaaneq killeqarsimavoq. Inuit qeqqiinnarlutik unittut amerlasimapput allatut ajornartumik. Taannalu soorunami akisuuvoq inuiaqatigiinnut, inuit sulisussaagaluit sulisinnaanatik uninngaannarnerit taanna naleqarpoq soorunami. Serlersaarisut pisumut akisussaatinneqarnissaat anguniaraluarlugu pisortap aamma nassuiaatigaa. Apeqqutaalluinnarpoq nanisinnaanerippoq, kisianni soorunami malersortariaqassaaq, akisussaasoq nassaarineqarsinnaapput aamma malersorneqarsinnaappat. Kisianni naluipparput kinaanersoq. Taanna oqaatigereerikkattut nalunnginnarparput nunatta avataaninngaanneersoq. Namminersorlutik Oqartussani qarasaasiaqarfimmut pulasoqarnera nuanniilliortitsivoq. Soorunami nuanniippoq, ilungersunartorujussuartullu tigullugu. Ernumanissamulli maanna pissutissaqarpa? Ernumassutissaqanngilagut, ippassaanikkut pisut sioqqulluguminngaanniit massakkumut ernumassutit anneruleratillu minnerulinngillat. Namminersorlutik Oqartussat qitiusumik allaffeqarfiani qarasaasiat serverit ilaat unioqqutitsilluni iserfigineqarnerata kingunerisaanik kommunini pisortatigut ikiorsiissutinik nuussinissaminnut akimmisaartinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi ikiorsiissutinik nuussiniarnerminni kinguaattoorlutik marlunngormat nalunaarutigaat. Avannaata Kommuniani, Qeqqata Kommuniani, Kommune Kujallermilu ikiorsiissutinik pisariunerusumik nuussisariaqartaramik aamma ilaatigut kinguaattooqqasut pingasunngormat nutaarsiassiissutigaarput. Kujataani innuttaasut ikiorsiissutinik kommunimit ataasinngormat pereersimasussaagaluarput. Kommune Kujallermi tallimanngormat katersinneqarpugut tassa systemeq, økonomisystemimiu, tassami banksystemimiu akiliuteqarsinnaanerput ajutoortoq, taamaattumik aamma akiliuteqarneq bankikkut tallimanngormat tassa atorneqarsinnaanngitsoq. Avannaata Kommuniani aamma taamatut ilisimatinneqarput. Taavani pisortanit ikiorsiissutit meeqqanut tapit erninermusiat ineqarnikkullu tapiissutit pingaarnersiuinikkut Pisariunerusumik suliarineqartut pisortaanerugallartup nassuiaatigaa. Tallimanngormat ingerlapparput tassa systemi oqarutta automatiskimik ingerlasartoq akiliinissamut. Taanna atornagu nammineq kisianni oqartarnitsitut manualimik tasterilluta akiligassat ingerlappagut. Pisoq Qeqqata Kommuniani aamma ulapititsivoq. Innuttaasummi kommunimit ikiorsiissutinik pisartagaqartut amerlapput, uanilu takuneqarsinnaasutut amerlanerpaat, tassa 900-t missaanniittut pisortanit ikiorsiissutinik pisartagaqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut ataasinngormat ikiorsiissutinik pisussaagaluit 22 suli ikiorsiissutinik pissarsinngitsut kiisalu aqagu sisamanngornermi ikiorsiissutinik pisussaraluit 200 pissarsinavianngikkallartut kommunimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat qarasaasiatigut ajutoornerisa kingorna systemit sunnerneqartut ataasinngormat aaqqinnissaat naatsorsuutaasimagaluarpoq. Sulili aaqqinngimmata allaanerusumik iliuuseqartariaqarsimallutik Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut pisortap oqaatigaa. Ippassaq marlunngornikkut allatut ajornaqimmat immikkukajaaq uanga iliuuseqarsimavugut tassa Sermersuup kommuniatuulli tassa inuunisimaginnittoqarfimmi tunngassutillit akiligassat tassa oqaatigisinnaavara pensionit, meeqqanut akilersuutit, akiligassat taakkua ingerlassimavagut manuelt, tassa imaappoq webbanki atorlugu, økonomisystem avaqqullugu akilipallassimavagut, takusinnaagatsigit sivitsortoq taanna aaqqinnissaanut. KNAPK aamma Royal Greenland nipisat suaat pillugit isumaqatigiinniaraluarnerminni imminut ungasissorujussuusut pingasunngormat ilanngutassiaraarput. Isumaqatigiissuteqartoqanngimmallu arnaarlunniarneq aprilip aallaqqaataani aallartinngitsoorpoq. KNAPK kiilumut 53 koruuninik akeqartitsinissamik piumasaqaateqarnerarpoq. Royal Greenlandili 22 koruuniinnarnik tunisinnaanerarluni. Aamma tonsit qassit tunineqarsinnaanerat assersuutigineqarluni. Kujataani aalisartut arnarlunniarneq aallartissagamikku siulliullutik nipisat suaanik aqaguagumiit tunisisinnaanngortussaagaluartut KNAPK Royal Greenlandilu kiilumut aki tonsillu qassit tunineqarsinnaanerannik isumaqatigiissuteqarsinnaanngitsut KNAPK-p siulittaasuata uppernarsarpaa. Tassa taamaappoq suli nikeriartoqanngilaq. Illuatungeriit imminnut ungasissorujussuartut inissisimasut paasinersivoq. Nipisat suaat kiilumut 53 koruuneqartinneqarnissaanik KNAPK piumasaqarnerarpoq. Royal Greenlandillu kiilumut 22 koruuneqartitsinissani isumaqatigiinniarnertaqanngitsumik aalajangiutereersimagaa KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq. Nikingassut 31 koruuniugaluartoq piviusarsiortumik piumasaqaateqarsimallutik Nikkulaat Jeremiassen isumaqarpoq. Naapertutsutut isigaarput. Isumaqatigiinniarnermi qanorluunniit immitsinnut naaperiarsinnaavoq kisianni taannaluunniit pinikuunngilaq. Nipisat suaat kiilumut qanoq akeqartinniarneqarnerat kisimi isumaqatigiinngissutaanngilaq. Nunarput tamakkerlugu nipisat suaat ukiumut pisassiissutit katillugit 1470 tonsiupput. Royal Greenlandip taakkua affaasa missaat tassa 750 tonsit taamaallaat tunineqarsinnaanerat neqeroorutigisimammassuk KNAPK-miit aamma akueriuminaatinneqarpoq. Taannalu qaffaata aalisartunut pingaarutilerujussuaq Royal Greenlandimik atorluarneqarani 750 tonsit missaannaat tigorusuppaat uffalu marloriaatipajaajugaluartoq. Royal Greenlandip piginnittuinut tassa Naalakkersuisunut Inatsisartullu aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliaanut KNAPK saaffiginnissuteqarnerarpoq. Siullermik Naalakkersuisunut taamatut allagaqarpugut taavalu aappaattut Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliai saqqummiuigivagut killiffitsinnik. Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasoq Jens Napaattooq KNAPK-miit saaffigineqarsimanerminnik uppernarsaavoq. Akitigut akulerussinnaanngilagut kisianni miseqatissaanngilaq ilungersunartumik maannaanngitsumillu inuiaqatigiit aalisarnikkut killiffeqarput taannalu aamma politikkikkut nalilersoqqittariaqartut ilalerpasippaat. KNAPK qanoq ingerlariaqqissanerluni aamma suli aalajangiussaqarsimanngilaq. Siunnersuisoqatigiit ataatsimeerpata saqqummiumaarput. Qaqugu? Oqaatigisinnaanngilaq. Royal Greenlandip tusagassiuutit aqqutigalugit isumaqatigiinniarnissani kissaatiginiakkaa suliffeqarfissuarmi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Masaana Egede pingasunngormat allakkatsigut akissuteqarpoq. Kilomut 22 koruuneqartitsinissaq Royal Greenlandimiit aamma suli aalajangiisumineqartoq. Aalisakkeriviilli allat qanoq akeqartitsissanersut takulaariarlugu nalimmassaasoqarsinnaanera periarfissaasoq Masaana Egede pingasunngormat ilanngullugu aamma allappoq. 801 millioner koruunit, tassa taama aningaasat amerlatigisut peqqinnissaqarfiup iluani nutartigassanut nutaanillu sanaartortariaqartunut pisariaqartinneqarput. Taama peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup nunatsinni peqqinnissaqarfiup pitsanngorsarnissaanut nalunaarusiamini killiffimminik tusagassiortunik katersortitsinermi sisamanngormat siuliani ilaatigut saqqummiuppaa. Atagulu suut nutartigassaanersut nutaatullu sanaartortariaqarnersut takulaariartigu. Peqqinnissaqarfiup iluani nutartigassatut nutaatulluunniit sanaartortarialinnut nuna tamakkerlugu napparsimavimmik pilersitsinissamut 489 millioner koruuninik akeqassangatinneqartoq aningaasartuutissani annertunerpaatut inissisimavoq. Tamatuma saniatigut tarnikkut nappaatilinnut illu nutaaq aamma napparsimasunut akunnittarfiit qitiusumillu kigutileriffik qanoq aningaasartuutaatigissaneri uani takusinnaavagut. Nunatsinni peqqinnissaqarfiit nutartertariaqarnerat politikerinit pingaarnersiuinermi ilaatittariaqaraat peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup siulittaasuata Ulrik Blidorfip tusagassiortunik sisamanngormat siuliani katersortitsinermi oqaatigaa. Arlalitsigut pitsaanerusinnaasut iliuuseqarfigineqarnissaallu pingaaruteqartoq peqqinnissamut naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Peqqinnissaqarfimmi nutarterisariaqalerneq nutaanilluunniit sanaartortoqartariaqalerneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq sissuisussaanngikkaluarpoq. Kisianni misissuinitsinni qivianngitsoorsinnaanngilarput aammalu taasariaqarlugu. Nutarterinissallu nutaanilluunniit sanaartornissat peqqinnissamut naalakkersuisup ilisimavaa. Qularutissaanngilaq arlalitsigut pitsaanerusinnaasut. Sulisoqarniarnitsinnut aamma sunneeqataapput atortutigut illoqarnikkullu pisoqaaneri. Taamaattumik iliuuseqarfiginissaa pingaaruteqarpoq. Aamma sulisoqarnerput pitsaanerusumik inissisimassappat iliuuseqarfiginissaa pingaaruteqartoq oqaatigisinnaavara. Nunarput tamakkerlugu qitiusumik napparsimavik nutaaq napparsimasunullu akunnittarfiit amigaatigineqartunut ilaaginnarput. Inuiaqatigiinnilu aningaasalersorneqartunut allanut sanilliullugit uku 801 millioner koruunit peqqinnissaqarfinni pitsanngorsaanissamut atorneqassagaluarpata annertunerunngitsut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Nallersuukkaanni inuiaqatigiittut allat aningaasaliiffigisagut, umiarsualiviit, mittarfiit, assigiinngitsullu, inissiat, taava 800 millionit annertunerat milliallassaaq. Peqqinnissaqarfinni pissutsit aaqqiivigineqarnissaat politikerit pingaartitatut inississagaat ataatsimiititaliarsuaq tikkuaavoq. Tulleriisaarinermut qinikkat Inatsisartut Naalakkersuisullu taanna ikkuttariaqarpaat. Tassami saqqummiussaat aallaavigalugit suna massakkoqqissaaq iliuuseqarfigineqartariaqarnersoq nalilersussavarput. Taavalu siunissaq ungasinnerusoq aallaavigalugu pingaarnersiuinerit aamma nalilersorneqarumaarlutik. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup suliani ukiup naannginnerani piareersimassagaa naatsorsuutigineqarpoq. Ataatsimiititaliarsuup killiffimminik saqqummiussaat aatsaat suliap naammassinerata kingorna politikkikkut suliarineqarsinnaalissasoq peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten Fencker-ip nassuiaatigaa. Tasiilami nunaqarfiinilu ilinniartitsisussaaleqisoqarpoq. Ilinniartitsisummi 40 amigaatigineqaramik. Tasiilami Alivarpi ilinniarsimasunik 22-nik ilinniartisussaaleqiffiuvoq. Ilinniartisussaaleqinerullu atuartunut eqquinerlunnissaa angajoqqaavisup ernumatigaa. Aamma Tasiilami Alivarpimmi pisortap Jørgen Holbækip ilinniartisussaaleqineq unammillernartoqartippaa. Qamani, tassa Tasiilami Alivarpimmi ilinniarsimasunik ilinniartitsisussaaleqipput. Tamanna angajoqqaajusup Aaron Jonathansenip pingasunik atuartuutillip ernummatigaa. Naterpiilitta taakkua Alivarneq Naala qappasissusaa appariaqqutsisarnissaa naatsorsuuligisinnaavarput taaminna ilinniartitsisuni taaminna amerlaliilini amigaateqartaqaannarpat tamanna angajoqqaasuutullu uagut agorsaartinnaanngaveqqissaarparput. Kisimili ernumanani Aaron Jonathansen oqaluttuarpoq. Isuarartoqarnitsaat kissaaliuarput uangaannaanngimmat taaminna ernumassuleqartoq. Taamaammat iliuuseqartoqarnitsaa tamatta kissaaliinaraluarpoq, iluarsaatanitsaat tuaani saangaatsappat. Taamaanngippat ilimagisinnaavara ukiuni aggersuni ilungersunarnermi eertaloqarnitsaa maani Tasiilami Alivarpimmi eertaleqarumaartoq. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut katillugit 62-iupput. Taakkua pingajorarterutaat tiimileriupput. Pingajorarterutaalu Danmarkimeersuullutik. Ilinniartitsisulli 22-t amigaatigineqarneri Alivarpimmi pisortap atuartitsinerup pitsaassusaanut kinguneqartartoq oqaatigaa. Altså, det er jo klart, at når man Ilinniartitsisut taama amerlatigisut amigaatigineqartillugit atuartitsinerup pitsaassusaa soorunami eqqorneqartarpoq. Tasiilami nunaqarfiinilu ilinniartitsisut katillugit 40 amigaatigineqarput. Angajoqqaallu ilinniartitsisussaaleqineq pillugu ernumammata Tasiilami Alivarpimmi pisortap paasisinnaalluarnerarpai. Altså, skolen er en vigtig Atuarfik pingaaruteqarpoq. Soraarummaarnermik kulturikkut inuiaqatigiinni pingaaruteqarnerpaavoq. Tamanna pissusissamisut ingerlanngippat inatsisillu malillugit tunniussaqarsinnaanngippat taava paasinarpoq meeraarisap ingerlariaqqilluarsinnaanerata upperinissaa ajornakusuussasoq. Ilinniartitsisussaaleqiuartoqassappallu siunissamut kingunerluttussaasoq pingasunik atuartuutillip oqaatigaa. Soorunami ernumanangaatsiarpoq taaminni inissisimanerat, aamma vikariinnangaanni tiimilerinik eertaleqarnera, angajoqqaasuutullu uagut ernumassuliuarput annertukaarami aamma mersertaluarpianinngaanniit eertaqqittartut Tasiilami amerlanngitsoq. Taamaammat taaminni ilungersunartuilimi eertaleqaqqinnera suli ernumanartuilumi inissiartuinnarpoq. Ittoqqortoormiit aamma ilinniartisussaaleqiffiunikuuvoq. Ittoqqortoormiilli atuarfiani aqutsisut nunagisaq imannagu ilinniartitsisunngorniarsinnaaneq eqqutereeraallu ilinniartitsisussaaleqineq qaangerneqarnikuusoq Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut pisortap Rikke Grønvold KNR-imut oqaatigaa. Ilinniartut meerartaarnerminut atatillugu ilinniarnertik unitsissagunikku ineqarfimminit anisariaqartarput. Ilinniartulli ineqarfiinut Inatsisartut inatsisaat allanngortariaqartoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat taamaalillutik ilinniartut angajoqqaanngortut meerartaarnerup kingorna ineqarfimminiiginnarsinnaalersillugit. Ilisimatusarfimmi ilinniartut siunnersuisoqatigiiffiat Pitaq Inatsisartunut Naalakkersuisunullu siunnersuuteqareersorlu ilinniartut meerartaarnermi kingorna ineqarfimminniiginnarsinnaalernissaat anguniarlugu Naalakkersuisut siunnersuuteqarput. Ataatsimut isiginilluni kissaatigineqarmat qularnaarneqassasoq ilinniarnerup nalaani toqqissisimanartunik ilinniagaqartut atugassaqartinneqarnissaat. Tamatumunngalu ilaavoq ilinniagaqartup najugaqarnerminni atugai. Peter Olsen Inatsisartut oqaluttarfiannit sisamanngormat taama oqarpoq. Taassuma inatsimmik allannguinissamut siunnersuut, tassa ilinniartut meerartaaraluarunilluunniit ilinniaannarsinnaalernissaannut periarfissiisoq saqqummiuppaa. Tamanna partiinit tamanit taperserneqarpoq. Ilinniarnerup nalaani meerartaartartunut atugassarititaasut allanut naleqqiullugit ajornerunerat pissusissamisuunngilaq. Aamma ilinniartut arnat angutillu atukkamikkut assiginngisinneqarnerat akuerinngilarput. Taamaattumik ilinniartup meerartaarnermi kingorna ilinniartut ineqarfianni iniminit anisariaarulluni iniminik piginniinnarsinnaanngornera Inuit Ataqatigiinni qutsatigaarput. Inatsisartunut ilaasortaq Maria Simonsen Inatsisartut oqaluttarfiannit sisamanngormat taama oqarpoq. Naalakkersuisut siunnersuutaat Siumumit aamma taperserneqarpoq. Siumumi isumaqarpugut ilinniartut erninerminni atatillugu ilinnianngiffeqarallarnermi kollegiami anisariaqartarnerat pitsaasuunngitsoq. Tassami ilaqutariinngortunut inoorlaammullu isumaginnittussanngortunut inigisamik anisariaqartarneq ilaqutariinnut peqqinnartuunngilaq, minnerunngitsumik aamma inoorlaannguamut. Taamatuttaaq Naleraq Atassullu naatsumik oqaaseqarlutik siunnersuummut tapersiipput. Ilinniartut angajoqqaanngorlaat illoqarfimmit ilinniarfigisaminniit nuuttariaqartarnerat inuiaqatigiinnut kinguneqarnerluttartoq Demokraatinit Nivi Olsenip oqaatigaa. Ajornerpaamik kinguneqassaaq tamanna ilinniakkamik ingerlatitseqqinnginnissamik aalajangiisooqataassappat. Tamanna inummut pineqartumut inuiaqatigiinnullu ajuusaarnartuussooq. Tamanna tunngavigalugu Demokraatit isumaqarput ilinniartut inaataat pillugit Inatsisartut inatsisaannut allannguinissamut siunnersuutigineqartoq isumatusaartuusoq. Ilinniartut erninerminnut atatillugu unikkallarnerminni inigisaminnik annaasaqartarnerat Ilisimatusarfimmi ilinniartut siunnersuisoqatigiiffiannit Pitamit aasaq oqallisigineqalerpoq. Siunnersuisoqatigiinnut aasaq peqataasut ilaata ilinniartut atugaasa oqilisarneqartussanngornerat nuannaarutigaa. Partiit isumaqatigiissutigaa amerlanerussuteqartut taanna pitsaasutut isigaarput. Qiviaraannimi ila ilinniartutut meerartaarnerup nalaani ilinnianngiffeqarnissap nalaani najukkamiit aninissaq akueriuminaatsutut isigigatsigu ila angajoqqaanngorlaarluni aqqusinermut anisitaaginnarnissaq tupinnarpallaaqigami. Siunnersuut aprilip ulluisa 28-ani pingajussaaneerneqassaaq. Akuerineqassagunilu juulip aallaqqaataaniit atuutilissalluni. Qasigiannguani arfininngormat siuliani Avannaata Qimussersuaqarpoq. Tassanilu Saattormiu Anton Street ajugaavoq. Avannaata Qimussersuanngortoq Qanoruumiit ataasinngormat oqaloqatigaarput. Assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Qimussit 30 Avannaanit Upernavimmit kujammut Sisimiunut aggerfillit Avannaata Qimussersuaqarmat Qasigiannguani arfininngormat taamaallarput. Innamut qaninnerit aallarluarput, aamma qeqqata tungaaniittut aajukua aallarluartorujussuupput. Aallarsimatsiaannarlutik Uummannap sulluaneersut siuttunngorput. Tassalu Anton Street, taavalu Thomas Thyssen. Avannaata Qimussersuanngortoq Saattormiu Anton Street 1999-imi Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarpoq. Taamaalilluni arlaleriarluni Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasarsimavoq. Sukkalluinnarput qimussit ingerlaartut. Anton Street aalisartuullunilu piniartuuvoq. Saattunilu sikunera kingusimmat qimusserfik annikitsoq atorlugu januaarimili sungiusaalersimavoq. Ullut tamaasa oqaraanni uanga qimusserniarsikujuttarpunga ajornanngikkaangat, taava ilumoorpoq sikunnginnerput soorunami aamma qimmit nukiinut sunniivoq. Kisianni agguaqatigiissittagut ajorpallaanngilaq. Piareersimallunga uanga misigisimasannik maannarpunga piareeqqallunga. Apuukkiartornerminni apuuffissap tungaanut nuigamik nunaqqatinilu Thomas Thyssen maliinnarlutik inuppassuit nuivaat. Pikkunarpoq. Aamma suli qulakkiivinngilara. Tassuuna ujarukkatta qanittunnguugatta. Soorlumi tassa sivisoorujussuaq taanna Nuussuarmi inuit nuinerani taakunga inuit tungaanut tikikkiartorneq aamma eqqarsaateqarnarneq. Suna tamarmi katersuukkami taava allaat inuit tikilernerani nukissaalatsinaarluni aamma aatsaat taanna misigigakku uanga. Anton Street, Saattuninngaanneersoq Avannaata Qimussersua ukioq 2022. Ajugaaninilu ima oqaasertalerpaa. Sinnattuaqinarpoq. Soorlulu aamma ikiarsikujuinnerlunga taamatut misigivara. Soorunami TV-mi uani isiginnaartaleriarakku takusinnaallugu siulliullunga tikittunga upperiartuaarpara qanorluunniit aamma inuppassuit pilluaqqusiortut kammappassuaqaramalu kammalaaterpassuakka Kalaallit Nunaanni aamma siammarsimasut ilaquttavullu tamarmik tutsiustaartut tamakkua uppernarsitippaat. Anton Streetilu ukiorpassuarni qimussimik sukkanniuttartuugami aappaagumut peqataaqqissanersoq aperigatsigu ima akivoq. Inuuninni tereernikuugami taanna sukkanniuttarneq qimussimik qimakkuminaappoq kisianni aappaanimut, aappaaneqqianimut qimmik immaqa tulluuppallaanngillat. Aamma sakkortulaartumik piumaffigivakka. Aamma qimmit puigortannginnami inuttullu. Kisianni neriuttuaannarpunga qanorluunniit iluffatsinnissami. Ajornanngippat aappaani aamma qimusserniarsarissuugut, taamatut peqataaniarsarissuugut. Thomas Thygesen aamma Saattuneersoq Avannaata Qimussersuani normu to-nngorpoq. Saqqameersoq Mikkel Jensen pingajuulluni tikittoq. Angusat tamakkiisut nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ilanngullugulu oqaatigisinnaavarput aappaagu 2023-mi Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaa pilersaarutaammat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiasut ilaat. Sapaatip akunnerata tulliani tutsiuteqqikkumaarpugut, qujavugut isiginnaaravit, ajunnginniarisilu.